Halo Gan, Assalamualaikum. Kita bertemu lagi. Kali ini Pak De mau membahas saklar. Ini namanya saklar mini switch. Ya, disebut mini switch karena dia ya bentuknya kecil, dan dia hanya seujung jari ya. Ini. Dan ada yang lebih kecil lagi. Nah, ini bisa disebut juga saklar micro, ya, micro switch. Ya, micro switch artinya dia orientasinya adalah kecil. Ini disebut juga dengan saklar touch switch, ya, touch switch atau tactile switch. Nah, dia merupakan terdiri dari 4 pin, ya, 2 kutub. 4 pin 2 kutub itu artinya pada prinsipnya dia hanya ada 2 masukan dan 2 keluaran. Tapi satu masukan dan satu keluaran ini bisa terpisah, artinya dia kanan dan kiri itu bisa sendiri-sendiri, bisa dipakai sendiri atau dipakai berbarengan juga bisa di paralel. Itu namanya touch switch atau saklar mini. Ini prinsipnya pas button, ya kan ya. Jadi kalau ditekan on dilepas off, ditekan on dilepas off. Itu namanya pas button saja ya, on off. Ya, on push on. Nah, pas button push on. Jadi dia kalau ditekan itu on, kalau dilepas dia off. Nah, saklar ini dia dipakai untuk tegangan DC, yo. Kalau dipakai untuk tegangan AC berbahaya. Jadi usahakan pakai tegangan DC. DC-nya berapa Pak D? Ya kisarannya di antara 4, 5 sampai maksimal mungkin 12 volt. Untuk arusnya berapa Pak D? Ya untuk arusnya di bawah 10 mA, kebanyakan seperti itu. Atau maksimalnya ya 100 mA. Itu udah gede sekali, yo. Karena ini dipakai pada rangkaian elektronik. Nah, contohnya rangkaian elektronik yang remote ini. Nah, remote ini remote ABC ini. Ini dalamnya rangkaiannya adalah ini. Nah, ini rangkaiannya ini. Jadi rangkaian ini menggunakan saklar yang touch switch tadi, saklar taktil atau saklar untuk rangkaian elektronika. Nah, bentuknya ini. Nah, ini bentuknya ini, dan kemudian ada yang tungkainya lebih pendek. Nah, ini ada yang lebih pendek, jadi variasinya itu hanya lebih panjang dan lebih pendek saja. Nah, ini ada yang lebih panjang, nah ini ada yang lebih panjang, kalau ini lebih pendek. Nah, itu namanya touch switch. Jadi tekan on saja, dilepas off. Nah, ini pakai di remote ya, rangkaian elektronika. Jadi dia harus ada PCB-nya ya, ada PCB itu ya tempat komponen ini, itu namanya PCB. Kalau yang PCB belum ada komponennya ini, nah modelnya kayak gini. Ini tuh lubang-lubang, ini udah diukur, ukurannya udah bisa masuk. Nah, ini sebenarnya disolder. Nah, itu kalau yang dia PCB yang untuk rangkaian. Jadi kalau dia di sini dimasukkan, dia masuk. Nah, seperti ini ya, dia masuk. Jadi sistemnya PCB ya, jadi sistemnya PCB. Nih. Jadi tidak bisa tanpa PCB. Kalau tanpa PCB dia sangat berbahaya atau tidak bagus. Kalau untuk percobaan dia biasanya menggunakan ini kan. Ini namanya board percobaan ya. Jadi board percobaan ya tinggal dipakai saja di sini, dimasukkan gitu ya. Jadi dia bisa. Ini kalau Anda mau belajar elektronik, untuk rangkaian elektronika minimal harus punya ini. Tuh, itu kan. Jadi kegunaan daripada saklar touch switch atau saklar momentary ya. Momentary itu ya hanya sekedar menekan dan kemudian lepas off. Nah, itu kegunaannya itu. Nah, macamnya ada yang 4 pin, ada yang 1, 2, 4 ini. Perhatikan kan, untuk yang lebih sempit ini itu dia kalau kita mencet ini dan ini tuh nyambung. Makanya dia on. Tapi ini dan sebelah sini itu tidak menyambung, artinya yang lebar ini, kangkang yang lebar ini tidak ada kontaknya dengan sebelahnya. Jadi dia berdiri sendiri, ini berdiri sendiri, ini berdiri sendiri. Tapi jika ini ditekan, ini nyambung dengan ini, yang bawah ini juga nyambung dengan ini, jadi berbarengan ya, jadi berbarengan. Itu yang 4 pin atau 4 tip. Itu yang dua ya sudah, 2 ya kanan dan kiri saja. Jadi kalau ditekan ya akan kontak, itu mudah kalau yang 2. Tuh. Nah, kemudian untuk yang ini, model yang kecil seperti ini ya, model yang kecil seperti ini, kayak yang ini. Nah, ini biasanya itu dipakai di dalam pinggiran atau ujung dari PCB yang paling pinggir. Nah, ini contohnya ini. Nah, ini menggunakan saklar yang ini ya, itu jadi dia memang dipakai untuk rangkaian
elektronik. Jadi tidak dipakai untuk rangkaian arus besar yo atau tegangan AC yo, itu jarang sekali yang menggunakan ini, meskipun bisa pada prinsipnya, tapi tidak diperuntukkan untuk tegangan AC, karena yang diperuntukkan hanya untuk tegangan kecil, tegangan DC, dan tegangan yang orientasinya tidak terlalu berbahaya untuk manusia. Rata-rata beratnya gram-graman yo, untuk ukurannya mili. Variasinya dia hanya terdiri dari yang ini lebih panjang, ada yang lebih pendek, ya, ada yang lebih pipih gitu ya. Nah itu ada yang lebih pipih, ada yang lebih pendek. Nah itu namanya saklar on untuk touch switch ya, atau saklar mini micro push button ya. Dia sistemnya hanya tekan on, lepas off. Saklar ini banyak digunakan di rangkaian elektronik ya, seperti tadi yang Pak diterangin. Kemudian di televisi yang kuno-kuno itu juga banyak ya, untuk menekan itu set-top box itu juga ada untuk rangkaian saklarnya seperti ini. Di dalamnya ada ya, bentuknya seperti itu. Mungkin itu saja ya untuk pertemuan saklar mini switch ini. Berikutnya akan ketemu pada saklar mini yang lainnya. Terima kasih. Semoga bermanfaat. Wabillahi wal taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.